San Mateo Kapitulo 4. Ti Espiritu inturong na ni Jesus ijilet ang tapnos solisogan ti Diablo. Kalpasan ti 40 aldaw ken rabi asaan na apanangan na bisinan ni Jesus. Immasideg kinkwana ti Diablo ket kinunana. Nusika ti anak ti Dios, pagbalinem at tinapay dagitoy abato. Ngem insungbat ni Jesus, kunati nasantuan na surat, saan lang at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pay ket titunggal balikas nga aggapo iti Diyos. ti Diablo inturong na ni Jesus iti nasantuan na syudad ket impan na iti kangatuan a paset ti templo. Sana kinuna, Nusika ti anak ti Dios, tumapuak ka man, agsipud ta kuna tinasantuan na surat. Pilinen to ti Dios dagiti angheles na amangaywan ken ka. Tapayaen na kanto tapno uray dagiti sakam, saan amadunor iti bato. ngem insungbat ni Jesus, Kunamet tinasantuan asurat, di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo. impan ti Diablo iti nakangat-ngato a bantay ket impakita na kinkwana dagiti amin a pagarian ditoy lubong agraman dayagda. Itdek tuken ka amin dagitoy. Kinuna ti Diablo, Nuwag pa rin tumeng kenagdayaw ka kanya. insungbat ni Jesus, Pumanaw ka, Satanas, kuna tinasantuan asurat, agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagsirbiyam. iti kasta pimanaw ti Diablo. Demteng dakiti angheles ket nagserbida ken ni Jesus. Idi nadamag ni Jesus a naibalod ni Juan, nagsubli ije Galilea, saan a nagtaeng ije Nazaret. Napankit den nagnaed ije Capernaum, maysa nga ili iti igid ti dan-aw ti Galilea. Iti sakop dagiti daga ti Zabulon ken Neftali. Naaramid daytoy tapno matungpal ti impadto ni Profeta Isaias. Daga ti Zabulon ken daga ti Naftali, iti sibay ti dan-aw iti ballasiw ti Jordan, Galilea pagnaedan dagiti hentil. Dagiti tattao nga agnaed iti kasipngetan, nakita da ti naranyag alawag, ket kadagiti agnaed iti nasipnget adaga ni patay, nagranyag ti lawag. Manipod iti dayta a tiyempo, rinugyan ni Jesus ti nangasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, agsipod taasidagan ti pagarian ti langit. Idi magmagna ni Jesus iti igid ti dan-aw ti Galilea, nakita na dagiti agkabsat a mangngalap, ni Simon, a managan Pedro, ken ni Andres. Iwaywayat da idi ti ikit da ije dan-aw. Surutan dak, ket pagbalinan kayto a mangngalap kadagiti tao. Kinunan ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti ikit da ket simurot da kinkwana. Intuloy ni Jesus tinagna ket nakita na ti sabali pay nga agkabsat, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bangka agraman ni Zebedeo, ket isagsagana da dagiti ikit da. Inayaban ni Jesus ida. Dagos a pinanawan da ti amada, ken ti bangka ket simurot da ken ni Jesus. Sinursur ni Jesus ti amin a paset ti Galilea. Nang isursuro ti uneg dagiti sinagoga da, ingkas kasabana tinaimbag damag maipapan iti pagarian, nangag-agas kadagiti na duma-duma a saksakit, ken sagsagaban dagiti tattao. Nagdinamag ni Jesus iti entero a daga ti Syria. Impan dagiti tattao kinkwana dagiti addaan tinaduma-duma a saksakit, ken an-anayen. Dagiti linuganan dagiti demonyo, dagiti agkiskisiw, ken dagiti paralitiko. Pinaimbag amin ida ni Jesus. Simurot kinkwana dagiti adu at tattao a naggapo iji Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea, ken dagiti dagdaga iti ballasiw ti Jordan.